Zene mastor Nur Kamal asé, íbar uggúa bondú Amerika táke, íbar nam óilde Ansarullah. Toi bái íba bortomane Amerika táke, íba prai 50,000 uggúa thiañ dan goijjé ei manúic gínolla buli goré. Toi bái íba óilde Mondur Hawar Bilor, toi bortomane Ki fúinno báiyain? Mastor Nur Kamalor fúañijja, zibá niki Amerikar mazé Ansarullah bái asé. Wah, ki cúndor hotá. Mastor Nur Kamalor bái, Mastor Nur Kamalor fúañijja, sirif iín goillé óibo añárar koumor. Mamu, one hon sai bazi, ze bái óiye diye, bái olla ki hon one? Bái one hon? Incállah taala, hé bái olla añára dua goijjum, bái, dua goijjum. Toi hala one hon keén lager bazi, horgin bái, ere ekkana hon bazi. Toi añárar kainna bái olla, íba direct prai 50,000 thiañ diye, Bangla thiañ 50,000 thiañ diye, one 100 maincólla hoórar bebosta óiye. Onora zibá ottú lombor dekó, íba añí Nur Kamalor lombor, íba WhatsApp asé, direct lombor asé. Please, onora añáre call gorí disturb no goríba. Ze báinottu modot gorá forer, e báinolla. 0091, íba óilde code nombor, íba dala foribó. Yar fore 8074691090. Añár loi contact goró, onorao endilla gorí hána ókkol hábai faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón añárar adojja Rohingya mozolum maa boin, beggún bála asó buli aca gorí. Toi hás gorí aijja óilde 22 tarík, 8 mac, 2024. Aijja añárar kissú maa boin Bormat táki no fariyóre, fare tar gode háilai no fare de, hossor fendi bola no deri maa boin olla buli añárar uggúa adojja bái, zene mastor Nur Kamal asé, íbar uggúa bondú Amerika táke, íbar nam óilde Ansarullah. Toi bái íba bortomane Amerika táke, íba prai 50,000 uggúa thiañ dan goijjé ei manúic gínolla buli goré. Toi bái íba óilde Mondur Hawar Bilor, toi bortomane Amerika táke íba, te íbar maa bafottú ocúk de yíanolla buli, maa baf Kutufalong táke, te yíanolla buli, er maa bafottú ocúk de yíanolla buli niyot gorí er 100 maincólla hána diye, 100 maincólla hossor bebosta gorí diye, tañí hoór, lungi hoór, beggún. Tin din zin niki juan juan maiyafuain asé, ítara cúdu gairor hoor gín loi farai giyé diya. Ítara gairor hoor gín loi farai baade gaa dúibolla ar dur hoor bodolibolla hoor nai. Háre afsus, añárar maa boinor izzot duniya gaure deker, keéngorí ba hoda, ine, ítarar bari gór uore zala di félaiye, za kissú accíl ín doijjat félai di félaiye, ehón nizor gairor hoor gín loi ene, aijja eggúa añárar bái Ansarullah ekkán ekkán táai diyé de, híyan dekí ane, híyan fai ane, endilla kúci goijjé, endilla dua gorér, duniyar modde Allaye hárar bútore dua kobul goríbo de, e endilla fisóttu de hoódde manúic búkke wacá hoór nai de, e manúicor dua gín. Please, onora video gán share goró. Lere, to onora beci beci dua goriban añár báiyolla buli, zeno onoralla aró beci beci dit fare ebong onora hedayotolla buli dua goriban. To onora beggúne báiyolla dua goriban to. Toi hás gorí ore mamu one hon sai bazi, ze bái óiye diye, bái olla ki hon one? Bái one hon? Incállah taala, hé bái olla añára dua goijjum, bái, dua goijjum. Toi hala one hon keén lager bazi, horgin bái, ere ekkana hon bazi. Toi añárar kainna bái olla, íba direct prai 50,000 thiañ diye, Bangla thiañ 50,000 thiañ diye, one 100 maincólla hoórar bebosta goijjé, 100 maincólla ki diye, bátor maze ki ki asé, toi buli hoile bátor maze dim asé, murgir gusto asé, tarfore ere fol asé, giya asé, lemu asé, beggún mili ere onora beggúnolla hánar bebosta goijjé, onora beggúne dua goriban incállah. Toi Tóile bái, añí hás gorí añí añár fuañijja Ansarullah báire hoóidde, dustó, saá aijja, tuáñra Amerika giyós de no, tuáñra Allaye asé Amerika loi za báiye de, kiyólla zanos né? Aijja saá, añárar e dukké ittá maa boin inor musibotor mazé tuáñra aiyós ki no aiyós yían tuáñra dil imtihan goríbolla saá de. Aijja tuáñra nizam bade ekko de, añárar hodún maa boin endilla hánar de wacá de cá, itaralla kissú báfi soór né, indase tuáñrare Allaye imtihan gorér de, endilla hoilam, dustó hoódde, tóile thík asé, Nur Kamal bái borabor hoiyó. Toi aijja 50,000 gua thiañ asé añálla, itarare hána hába folo hoós folo loi do. Hás gorí mor báiyain, ere, mani biriyani, ek packet, ek packet, ar tañí, ar kissú maincór lungi. Híndilla gorí asé, aijja añárar bái zibá niki Amerikar zobinottún 50,000 gua thiañ dan goijjé. Zibá niki dehóra fotór modde e bái ibá. Hás gorí ibá óilde ehón Amerikat táke, zibár nam Ansarullah bái. Cúkuriya Ansarullah bái, onore beca beci dua gorér. Añára bekkúne duar modde hát tuli ane Ansarullah báiyolla dua goijjum añára to mili ane. Duniyar asmani bala, zomini bala, Allah somosto balattún hefazot goijjó Maula. Ya Allah, ya Rabbul Alamin, Allah, ya King, ya Allah, samne tuáñra dibar man toufik dan goijjó Maula. Ya Allah, ya Rabbul Alamin, Allah, zeto mozlum musolman, Allah, era agi, Allah, basi era agi, Maula, Allah, bekkún, Allah, tabaqat, tahaddat, taibar man toufik dan goijjó Maula. So, aijja Nur Kamal bái hondilla, ekzonottún ato nai, añárar Rohingya báinor bútore, zattún ar nai, tará Allaye edin edin kiyá, Biccaci banaiyé de kiyólla, Allaye híbare biccac layek de hétolla Allaye biccaci banaiyé de. Hás gorí Amerikattún añárar bái Ansarullah, añára 50,000 gorí biccac goijjé, só aijja hodún manúic, wah, aijja iín 3 din no bacca, 4 din no bacca, mane ki na ek zur hór, na ekkán tai, na ekkán lungi, endilla maincé aijja asé. Modot faiyé de, zibá niki Uisila Nur Kamal bái. Hás gorí Ansarullah bái Amerikar zominottún 50,000 tiya modot goijjé bái. Beci kúcir hotá. Ónorao héndilla biccaci gorí Nur Kamal loi ham goittó mone hoó de tákile héndilla gorí video sáte ónora doiya bái tákile di faribá. Héndilla ya. Héndilla video no de tákile ónora hono zagar modé biccac no goríba, hái felaibó, ónora héndilla exhibit sóo di faro de tákile ónora hamgán goríba. Añí beci kúci óilam aijja, añáttun tohór ónora, añár to duniyat nái. Tarforeo añáre edin tiya biccac goijjé. Wah, aijja zeén biccac goijjé, héndilla añí sóo ónora, añár fizottún 100-or uore manúic, aijja iín honnúa hoó faro né, ziín niki búkke mori zargói, uwá cót tiricca, aijja manúic iín añár fizottún. Aijja ei manúic iínoré añáre biccac gorí Amerikar zominottún Ansarullah báiye 50,000 tiya biccac goijjé, aijja biccac iín ónora sóo, exhibit sóo, forman sóo, aijja hodún maincé hána ókkol hái farer, hodún maincé hóor ókkol faiyé. Yíanolla bóli Allar lak lak cúkuriya, Allar añí beci cúkuriya gorír, kiyólla aijja kissú maincór dilor modé Allaye biccac zoma diyé de yíanolla bóli. Ar ekkán request, ónora zodi endilla biccac gorí añárar mozlum maa boinindóre endilla hána, endilla hóor dito mone hoó de tákile oboicco faribá. Ónora ekkán request, ónora zeçé diba do, noóito no hoóidde no, góror koumor hédmot, koumolla sókor faní felor, beci cúkuriya hotá, kintu ónora honó ekkán ciz dibar agottún ekkán ciz fusár goríba de ki, añára ze cizgín dim híinor video laibo, video sáte gorí faro de tákile, tóile ónora di faribá. Endilla gorí, sóo aijja ki kúcir hotá. Hodún maincé dua gorér. Ekka dhoóñr gorí abas diyo na ónora. Amin na ekka dhoóñr gorí hoiyo. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, pobitro namaz forar Allah. Kissú mozlum manúic loi Allah, Rohingya fijin baiccé lagi Moula. Allah, theng hára, át hára, matá fára, ze ki loi Allah, tor dorbar Moula. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, añára beggín Allah, musibot or onokol Moula. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, Arkan Allah bái, ya Allah. Zedún mozlum musolman Allah, Borma tu baire dec bángi lagi Allah. Tará beggín Allah, finibolla hók dan goijjé Allah, háibolla bát dan goijjé Allah. Ya Allah, Ansarullah báir Allah, kamai mazé Allah, bórkot, bórkot dan goró Moula. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, Allah, tar ma baba, tar ma baba osustó Moula. Allah, osustó ma baba Allah, buli Allah, mozlumor Allah, sodka goijjé Moula, sodka ye khair kamil gorí le Moula. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, Ansarullah báir Allah, duniya asmani bala, zomini bala, Allah, somosto balattún hefazot goijjé Moula. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, Allah, ya Karim, ya Allah, samne tuáñra dibar man toufik dan goijjé Moula. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, Allah, zedún mozlum musolman Allah, era agi, Allah, baiccé era agi, Moula, Allah, beggín Allah, ettefak, ettehad, ettefak, man toufik dan goijjé Moula. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.